Imaynalla kasqankichis llaqta masis wawqe panakuna ñañas noqa walejlla kasani qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis phisqa runasta paykuna kanku Yotuel, gente de zona de Semer Bueno, Michael Osorbo, el Funky nisqata. Paykuna takiwasun sonqoy kawsaywan nisqata chayta uyarisun. Chayman jina t'ukusqaykichista churana chaskisman churarimunkichis. Chayraykus mañarisaykichis qhepakunaykichista uyarinapaj, ama ripuychischu. Chayman jinataj ichapis qankuna ninkichis munani uyariyta, mana munani uyariyta nispa. Noqa munani uyariyta, imarayku yachayniyoj. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a 5 artistas. Ellos son Yotuel, gente de zona de Semer Bueno, Michael Osorbo y el Funky. Ellos nos van a cantar la canción Patria y Vida. En quechua, Suyuy Kawsaywan. Esto es lo que vamos a escuchar para reaccionar. Ustedes reaccionan, yo reacciono como siempre. Ustedes dejen sus comentarios en la caja de comentarios y yo comentaré en el transcurso del vídeo. Así es que empecemos a escuchar Patria Vida, Kawsay. Ahí empieza con una simple guitarra, guitarra waqarichisan. Y eres tú mi canto de sirena, porque con tu voz se van mis penas. Y este sentimiento ya es tan viejo, tú me dueles tanto aunque estés lejos. Es como si estuviera hablando de un lugar, porque dice patria y vida. ¿Será que está hablando de Cuba? Porque la mayoría de los artistas son cubanos. No lo sé. Es como recordar mi patria yo también, ¿no? Y recordar qué vida hay hoy en día. Noqanimi llaqtamasis kay taki kanman imaynatachus yuyarinku suyunta llaqtanta. Llakiywan yuyarisanku. Chantá tapukunku ima kawsaykunan kasan suyuypiri ninman. Chayta uyarillanapuni. Hoy yo te invito a caminar por mis solares, pa' demostrarte de que sirven tus ideales. Somos humanos, aunque no pensemos iguales. No nos tratemos ni dañemos como animales. Esta es mi forma de decírtelo. Llora mi pueblo y siento yo su voz. Tu 5'9, yo doble 2, 60 años, trancada al dominó. Bombo y platillo a los 500 de La Habana. Mientras en casa las cazuelas ya no tienen jama. Que celebramos si la gente anda deprisa, cambiando Che Guevara, llama al tipo la divisa. Todo ha cambiado, ya no es lo mismo. Entre tú y yo hay un abismo. Publicidad, un paraíso, un varadero, mientras las madres lloran por sus hijos que se fueron. Gente de zona. Gente de zona con se acabó, se acabó, pues eso. Aquí solamente somos humanos, pero nos tratamos como si fuéramos extraterrestres. Nos dañamos como animales. Parece que no pensamos, ¿verdad? Parece que los animales tienen más empatía que nosotros. A veces no pensamos en nada, simplemente nos dejamos llevar y nos dejamos utilizar por aquellos que quieren cumplir sus metas. Es lamentable, pero es cierto. Muchas de las madres hoy en día lloran, niños, ancianos en las calles. ¿Esto es progreso? No, esto es autodestrucción. 60 años viviendo en la miseria, 60 años que no pudieron unirse. ¿Por qué? Porque hay ideas que hacen barreras y fronteras. Ideas como la religión, qué tipo de religión sigue, ideas qué tipo de partido sigue, ideas si eres de la clase social o de la clase alta. Ideas, tantas etiquetas que nos pueden que nos ponen, pero que nos dividen. Esas ideas son los que nos ponen esas barreras que no podemos pasar para vernos como seres humanos. Entonces, ¿qué podemos hacer? Ustedes se han preguntado qué podemos hacer, piensen un poquito en eso, qué podemos hacer. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis, qhawakunchis mana runalla hina. Nitaq t'ukunchischu. Kasunmanpis hina kay uywakunas hina kay alqos, misis, chaykuna mana yuyankuchu, mana t'ukunkuchu, paykuna hina kashanku. Chantá millay yachaykunasta hap'ikunchis kay umanchispi. Wakinkuna yachachiwanchis kay religionta, kay chiqnikuyta, yana yuraq kanki chayman hina. Wakinkuna kay partidos políticos rayku maqanakunku. Chayqa perqa hina mana rikukunchischu runa kasqanchis chayta, Jerez hina warmis, wawas, awchis, hatun tatas nisuman, chaykunas waqaspa purinku mana mikhuna kaqtin. Kay suyunkupi kay Cuba chaypiqa suqta watas, suqta pachaq watas ñak'ariypi kawsanku, nitaq atinkuchu tukuchiyta chay millay kawsayta. Imarayku mana qhawakunkuchu huk runalla hina, chayraykus ma atinkuchu. Chantapis kunan mañarisaykichis qankunata qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas karishan qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina ima takiykunatachus qhawarin munankichis mañamunchis. Gente, como siempre, pedirles que vayan viendo las versiones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Vamos a seguir escuchando ahora a Gente de Zona. Se acabó Tucucum. Ah, 60 años, trancado dominó, mira. Se acabó. Tu 5-9, yo doble 2. Ya se acabó. 60 años, trancado dominó. Somos artistas, somos sensibilidad. La historia verdadera, no la mal contada. Somos la dignidad de un pueblo entero pisoteada. A punta de pistola y de palabras que aún son nada. No más mentira. Mi pueblo pide libertad, no más doctrina. Ya no gritemos patria o muerte, sino patria y vida. Y empezar a construir lo que soñamos, lo que destruyeron con su mano. Que no siga corriendo la sangre. Oh, artistas con sensibilidad, historia verdadera, no la historia mal contada. Ya no más adoctrinamiento. Por eso yo decía, los artistas de antaño eran la voz del pueblo, aquella voz que despertaba a la gente que estaba dormida. Hoy en día no hay esa voz. Muy pocos artistas van otra vez sensibilizando, concientizando a aquella gente, porque esa gente apoya para que ellos también sean y lleguen a sus metas, se puede decir, sean artistas, ¿no? La historia verdadera, no la mal contada, porque la mal contada son de aquellos que nos han colonizado. Esa historia es la que sabemos, pero no la verdadera, no la verdadera de aquellas personas que han sufrido. A ellos nunca le han dejado escribir la historia. Entonces, no más adoctrinamiento, mejor patria y vida. Entonces, ¿qué tenemos que hacer nosotros? Eliminar toda barrera, toda idea que nos pone como fronteras, que nos divide. Eso tenemos que eliminar. Ser conscientes que en este mundo solamente hay una sola raza. Por mucho que nos etiqueten con cantidad de etiquetas, por sentirse superior. Mientras ustedes se sientan inferiores, ellos siempre van a querer pisotear. El 5% tienen el poder, el 85% los mantenemos. ¿Y cuándo vamos a poder nosotros vivir como ellos? Eso tienen que preguntarse. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis, tukukumin, noqayku kay takiy runas kayku, kay umaykichispi hatarichinapaq yuyaytan. Kay pachapi wakinkunas willanku, Mana sut'itachu willanku yachayta, noqanchistaq willananchis tiyan sut'illata imaynatachus karqa kawsay, imachus karqa chay pachapi, unay ichapis kay Cubapi, ichapis runamasinkuta wañuchirqanku manataq yachankuchu imaynatachus willayta chayta. Noqanchis yachanchis imaynatachus chay runas jawa suyusman jamurqanku suyunchisman paykuna qhelqaranqanku munasqankuta chayllata yachanchis, ni hayk'aq yachaqanchischu imaynatachus kawsarqanku ñawpa runa. Chayman hina noqanchis kunan hatarikunanchis tiyan yuyaywan, mana maqanakunapaqchu noqanchis kamalla, sino noqanchis kama llank'anapaq hatarichinapaq suyunchista, ma ujtawan wajcha wawas hina kawsanapaq. Imarayku kay niyman 1000 mana 110 ari 100 nisunman. 100mantaqa 900 ichá runas qhapaj kanku. Chantá kanman 15 6 7 700taj kanman wajcha wawas. Askha, Chay wajcha wawas chay pichus qhapaj runastaqa noqanchis qhapayachinchis. Noqanchis sumaq kawsayman apanchis. Mayk'aj noqanchis hinata kawsasunri. Noqanchis kawsananchis tiyan imaynatachus paykuna kawsanku. Ma astawan hina kawsanapaqqa noqanchis tantakunanchis tiyan, noqanchis yuyaywan yachaywan llank'ananchis tiyan, ma noqanchis kamallachu maqanakunanchis tiyan. Mayk'ajkama kay suyunchista mana hark'asunchu. Kawsayqa noqanchispata, man paykunaqpatachu. Chayta nirinman. Kunan uyarinallapuni tukukuchun tukuy millay kawsay. Por querer pensar diferente, ¿quién le digo que es Cuba es de ustedes? Si mi Cuba es de toda mi gente. Se acabó. Ya se venció tu tiempo, se rompió el silencio. Ya se acabó. Ya se acabó la risa y el llanto ya está corriendo. Se acabó. Y no tenemos miedo, se acabó el engaño. Ya se acabó. Ay, es un 62 haciendo Aquí daño. vivimos con la incertidumbre del pasado plantado, 15 amigos puestos, listos pa' morirnos, izamos la bandera todavía, la represión del régimen al día. Anamely Ramos firme con su poesía, Omar Arrijuquiola dándonos aliento de vida, rompieron nuestra puerta, violaron nuestro templo y el mundo está consciente de que el movimiento San Isidro continúa Seguimos puesto. en la misma, la seguridad metiendo prisma. Somos diferentes y muchos no lo pueden entender, porque si fuéramos iguales sería aburrido, físicamente me refiero. ¿Por qué? Porque si fuéramos iguales no nos podríamos diferenciar, pero si somos diferentes, sí, a todos nos diferencia un lunar, una mueca o lo que sea, una peca, hasta la actitud. La naturaleza mismo nos enseña que es diferente, en la vegetación, en las flores. Si no, no podríamos apreciar la belleza. Sería, pues, si todo sería, no sé, homogéneo, sería aburrido. Pero esa diferencia nos hace grande, nos da fuerza, nos da valor, nos da tanta importancia que nosotros perdemos esa importancia al querer fingir lo que uno no es. También han mencionado a gente muy importante quizás en Cuba, gente que quizás ha dado su vida por el cambio. Pero es importante que hoy en día todos los países se concienticen con su verdadera historia, no con la historia que cuentan o con la historia que utilizan para usarlos como comodines y para llegar al poder. Entonces digamos de ahora en adelante patria y vida, y se acabó más aquella ruptura que tienen entre hermanos, deberían unirse. ¿Por qué digo esto? Porque el progreso no es lo que estamos viviendo hoy. El progreso es cuando la mayoría de la gente salga de la pobreza. Cuando se mire con empatía y respeto. Eso es lo que puedo decir hasta ahora. Nin llaqtamasis, noqanchis mana kikinchu kanchis. Arí, chay cosa, kikinkamalla kasunman chayri, mana yachasunmanchis pichus kasqanta. Pantasunman. Wajina kaspari, wakinkuna lunarcito, ch'akisitu, wakin ch'aska uma, wakinkuna ch'aska ñawi, chayman hina noqanchis qhawakunchis, chayman hina ninchis, ay kay hina k'achita kay kasqa, kay millay kasqa, chayman hina, ninchis. Kay Pachamamapis yachachiwanchis, qhorasqa mana kikinchu, wajina. Uywaykunaspisqa mana kikinchu, wajina. Imarayku imarayku noqanchis maqanakunchis, imarayku noqanchis kamalla chejninakunchis, chay tukukunan tiyan. Yupaychana wiñanan tiyan, sumaq kawsay wiñanan tiyan. Ma astawan noqanchis llank'ananchikchu tiyan phisqa runallapaq, noqanchis llank'ananchik tiyan tukuypaq. Chantapis kay runas uqharimunku sutista, ichapis uqharimunku chay pichus runa suyunkupi kawsayninta qurqanku kay millay kawsay tukukunanpaq. Imarayku kay kawsaypiqa mana tukuychu ninman kallpayuq kani, noqa kay hallp'ayta hark'akusaq, mana, wakinkunaqa p'inqakunku, wakinkunaqa ch'uchalis kanku, wakinkunaqa mana kallpayuqchu kanku. Chayraykus kay políticosllapuni atipanku. Kunan uyarinallapuni ima nispachus nan. Esas cosas a mí como me indignan. Se acabó el enigma de esa tu revolución maligna. Soy funky style, aquí tienen mi firma. Y ustedes están sobrando, ya no les queda nada, ya se van bajando. El pueblo se cansó de estar aguantando. Un nuevo amanecer estamos esperando. Se acabó. Tu 5-9, yo doble 2. Ya se acabó. Ah, 60 años, tranca el dominó, mira. Se acabó. Tu 5-9, yo doble 2. Ya se acabó. 60 años, tranca el dominó. Se acabó 60 años de dominó, ¿no? Es como cuando el dominó armas y mueves una fichita. Es eso, este dominó hay que romper. Un nuevo amanecer. ¿Cuándo va a venir un nuevo amanecer? Se preguntan ustedes. Cuando ustedes se pregunten qué tipo de país quieren. Cuando ustedes digan si existe una vida mejor o no, porque es decisión de todo un país, no es decisión de 5 pelagatos que han dado el poder todo un país. Recuperar el poder se recupera cuando el pueblo de verdad se une. Ahí va a haber un nuevo amanecer, antes no. No ganini llaqtamasis. Suqta pachaj watas nin kawsarqanku ñak'arin. Chayta chinkachinapaq o wañuchinapaq niman noqanchis tukuy tantakunanchis tiyan uqhikunalla hina. Chayman hina kallpata hap'isun. Tukuy laya millaykuna ruwaykunata tukuchinapaq. Watiqmanta uj sumaq kawsay, uj sumaq p'unchay kananpaq chay kananchis. Chayta niriyman uyarinallapuni. Patria y vida, patria y vida. ¿Quién era Martí para los cubanos? A ver si un cubano me puede explicar. Era una persona muy importante, ¿no? Como muchos personajes en Bolivia, como Tupac Katari, Bartolina Sisa, Bartolina Sisa, Juana Azurduy de Padilla y tantas otras personas que dieron su vida por Bolivia también. Bueno, espero que les haya gustado. Como siempre, pedirles que levanten su manito, que comenten, que se suscriban, que compartan cuando vayan al canal de gente de zona o YouTube o DCM, bueno, lo que sea, digan que van el canal Magui Sin Fronteras, ¿ya? Que vayan a dar su amor y cariño, gente. Cuando hay canciones que tienen aquí que dar a pensar, es bueno. Qankunapis llaqtamasis kaypi tukukun. Makisituy oqhariychis makisituykichis munani nispa. Qhelqakuychis, churana chaskisman churarimuychis, chanta tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis, yanapankichis takiykunata astawan chayman apamusaj astawan takiykunata. Kaykamalla allin pachi.